Tamverani zomwe Mai Jessica Bwira ananena kulingazi police station kukaona Namiwa. Namiwa monga mmene timapita kukaona Malawi aliyense akati wamangidwa. Chomvetsa chisoni ndi chakuti Namiwa sakupangidwa treat ngati mmene Malawi amene opangidwa treat. Ndipatsa utenga Namiwa ndipo utenga ndithokoze kuti nonse mabwera mafa operekedwa masana ndi kuswa ntengo pamaso pa media amene anali ku area 18 palingazi ku polisi. Namiwa akuti mukauze a president Dr. Lazarus Makazi Chakwera kuti ulamuliro wawo ndikamangidwa sindimazunzidwa chotere ndi ankalemekeza kuti ndipese chakudya amalemekeza malamulo a dziko lino ndi malamulo akunjaso amanditenga kuti ine ndi Malawi ngakhale mwina ndimafunsa zinthu zoti andi mawu awo ene anena kuti muzonse zimene ndimasemphana nawo mukauze kuti napo khapa aonetsa kuti iwowo ndakhalidwe kuposa kwa awawo amandilola ine kuti achimala ndione maloya andione koma gulu ili la DPP likundira kwira chifukwa kuyambira dzulo 3:30 chakudya choyamba walandira lero kuti maloya amuona lero nde izizi ndizomvetsa chisoni fa papa zaonekeratu kuti Namiwa omwe akudziwa kuti 2030 wena kutenga bodi ndi Chakwera chifukwa Namiwa anena okha kuti weni wakhalidwa apa MCP DPP yeni ndi MCP chifukwa MCP malemekeza ngakhale munthu woti watsekeredwa koma aonetsa kuti alibe ulemu amachita nkhanza kwa munthu mwina ina kumafotokoza kuti mbuyo Namiwa akhala kumenyedwa mu ulamuliro wa MCP mungazisiyanitse bwanji zimenezi ubwino wake amene wapereka umboni woti kutakhala Namiwa kodi pakati pa MCP ndi DPP yabwino nditi wayankhula ndi Namiwayo andi ndikuti wanena pamaso pa ine kuti tisanamizane mukauza president kuti ndino akhalidwe ndipo ndinoyedziwa kuyendetsa boma kuposa mmene anthu ena amapangira nde apa tisavutike mukati mufuna kudziwa kuti kodi akuti mukachitika zakuti kodi njani mukamfunse Namiwa akuwuzani yekha kuti 2030 Malawi msapange chibwana munthu woti tikavotere ndi Chakwera ndipo MCP bwerere boma chifukwa MCP imadziwa kuti dziko lino silipita kutsogolo ngati tikuphwanya malamulo panopo tsiku la lero aonetsa Namiwa likuswa ntengo kuti awa ndalendo akupita 2030 DPP out chifukwa sidziwa kulemekeza Malawi yabwera kudzazunza anthu ndipo pano chisiyike icho makhala pasi kuti ine mudapanga chakuti nkhani ndi yakuluakulu mayiko ena kuti zungulira kupita utsogolo ife tili busy kwezera misongo athu pano tili busy kumamana chakudya munthu tikamutsekera chimene chachitika chinchola kuika kaya chidi wina adapanga kasadapange Malawi chimene akufuna choti dziko lipite patsogolo adzitha kupeza ntchito adzitha kusamala nake siti kudya zomanena kuti inunso mudatere andi ulendo wa lero ndinonyadira monga oyankhula chipani chifukwa wanena kuti ife akongeresi timatha kuyendetsa boma kuposa DPP ndi Namiwa yemwe waneneratu tili palingaza pakuti mukauza president kuti pazonse zimene ankavuta koma napapa ine ndineneretu munthu pano Chakwera ndipo anandipanga treat bwino ine ndekwa ife akongeresi timakhala tikunena izizi koma lero takondwa kuti akuwuzani ndi munthu woti mwina akakhala anali busy kwa basi kuti MCP ndiyolakwitsa pakuti koma wanena kuti fisa lakana nsatsi pakabwera pankhani yolamulira dziko lino anu ake mashini oyendetsa dziko lino ndi Malawi Congress Party pomaliza mwina nkhani ya democracy mungatipo chani pa democracy apa zaonongeka apa zaoneka kuti democracy anthu awalibe nayo ntchito kudakakhala kuti DPP kudziwa kuti mu democracy kumakhala otsutsa kumakhala anthu amene akukuimbirani m'manja awa aonetsa kuti sanabwerere pa mpando kudzapanga democracy ndipo ndikunena pano achotse D patsogolo fa democracy sakuidziwa democracy sitangazatuka manga munthu amene wayambana naye salandira chakudya asakumane ndi maloya mudzimuzunza lino anatengali ndili dziko loti lili mu democracy regime si one party state ndipo ife Malawi tikukana kulamulidwa ndi anthu amene sadziwa kuti anatenga democratic state democracy imatanthauza to have tolerance uzikhala wodziwa kumvetsera anzako akamayankhula osati ukangoyima pa chidoti chimene nena ine ndanena chalakwa apapa muonetse chifukwa choti munthu iwonena zoti corruption wanena kuti timenyane ndi corruption ndi apapa zaonetsa kuti DPP ikufuna corruption ipite kutsogolo ndipo aliyense wongo adzudzula pamenepo akathera ku area 18 ndi ubwino wake takonzeka ena fetu chitodandaula kuti kwa tanthawi timangeni kumene fetu takonzeka timangeni tadifokonzeka panopa 7 months sitinaone kuti kodi mkwiyo wanthu ali pati ndifokonzeka come and arrest us sikuti ife tikuopa kumangiridwa ya
tidzamenyera ufulu wa Malawi mpaka kalekale, kamuti manga ka 5 kamuti manga ka 10 kamuti tikazika osadya kumeneko palibe vuto ndife okonzeka koma dziko lino liwomboke 2030 kuyamba pano Amalawi mwaona nthawi zimene akupanga osadzayiwala ndi DPP kukumangani ndi DPP kweza misonkho DPP yakweza misonkho ya fees yakunja ya kuinvest ndi DPP imene yauzunza mulimi kumaona kuti mulimi sakupindula ndi osadzayiwala anthu awa 2030 out osapanga chibwana. Ngati Amalawi mungakumbukire bwino pasana paja ndi Namiwa yemweyi amene anamenyedwa ndi anyamata azikwanje mboma la MCP momwe munali a Jesse Kabwira. Lero a Jesse Kabwira akupita akuti akukamuona Namiwa yemwe nthawi imeneyo sankamulabadira nthawi imene anali mboma la MCP. Lero Namiwa wakoma lero chifukwa choti akuamenyera ufulu. Asamatero mayi amene wayayi. Bakiri Mluzi News TV.